Nadanunan ti pulisya tinaburak ken nagkaiwara asarming manipot ti glass panel ti main entrance ti Philippine National Bank Magallanes Branch iti Zone 5 Bangyad Abra itay Parbangon. Imunan ti daytoy nakaawa ti tawag ti Bangyad Police Station manipot iti head office ti PNB nga dati napasama ka pa nagtakaw iti PNB Magallanes Branch. Dagos met ang nagresponde ti pulisya. Idi mo apan in verify dagiti kapulisan tayo na discover nga the glass panel door or glass panel located at the main entrance iti bangko ket nabetak, which nakita da ijay iti may nga granada hand fragmentation M26 nga makuna, at least ke hangapin mutok paman nga pinmutok data malamang na uram diyan ay establishment. Narekobre iti babaen tinaburak as sarming ti maysa a fragmentation hand grenade ken maysa a bato. Kuna ti pulisya, posible agapo iti panakaibakal ti bato ken ti granada ti rason ti panakapaburak ti glass panel iti ruangan. Dagos met anayuswa ti hot pursuit operation ti pulisya kalpasan ti insidente. Saan met paylaing ang madeterminar ti pulisya ti posible ang motibo ti insidente. Agtutuloy ti panang extract ti pulisya kadagiti ala ti CCTV ti bangko ken kadagiti kaasideg nga establishmento. Awan met na-report ang napukaw iti uneg ti bangko. Tinurong ti news team ti PNP Magallanes Branch nga mawan paylaing ti parwarda nga official statement. Agtutuloy ti investigasyon ti pulisya iti insidente. Jessica Boreta, Balitang Solid North.